Eileen na Máisín Fortéir. Má hir na nógsa, bhí ar an mílbán. Scítháin ar mo chrí I grit trasna na trá. Na fáiltí geala ann, futhraga is cadráil, is Eileen I monagar, bán rian na páláis. Tarach na slúite I bhad le a cháil. Mehel ar dala, lán builig I cách. Ig na leitheanta breátha, bhíoch rinke is árán. Is luchtort na caine, I buint smút as an uair lár. An tiig sin nullig, dár duach sé mo chrí. So láistí féiríní, fianta spias rí. Gaí mart unad, so riomhrú le cóide do chrí, but tú réalt geall na chríse, bán tín Eileen.